A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeiz Jiem En. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih caux jienv ndau wuov muangx Ging-Sou nyei waac, caux jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv yiem Gaa^laa^tie da'5 zaang 19 yiemc mingh taux 21 yiemc. Mbuo aengx borqv jienv jiex daaih norm leiz-baaix mbuo mangc oc. Mbuo gorngv taux yiem Gaa^laa^tie da'5 zaang setv mueiz, dongh Tin-Hungh oix bun mbuo lengc jeiv sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc bun Singx Lingh dorh fai ei Singx Lingh gunv. Mv baac yiem naaic mbuo aengx buatc norm fangx se hnangv jangx, se gorngv mv ei Singx Lingh gunv nor, mienh se ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Liuz ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se benx hnangv zuiz. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo gorngv taux yiem naaic maaih biei guanh fai biei nyungc zuiz. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux m'jangc caux m'sieqv fai hienx nyei zuiz mi'aqv, aengx caux ndau wuov yiem mbuo sienx nyei zuiz. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv gorngv taux ei ganh nyei hnyouv hanc zoux da'nyeic nzunc, se gorngv taux zuiz dongh zoux ndau wuov caux ganh dauh mienh fai laanh caux laanh zoux nyei zuiz. Aengx caux setv mueiz gorngv taux zuiz yiem diuv nyei jauv. Maaih i norm domh hoc-dauh dongh mbuo oix lomh nzoih caux jienv hnamv yaac caux jienv mangc. Mbuo hnangv naaiv caeqv daaih bun mbuo mangc gauh muonc deix, bun mbuo aengx fei fangv nyei manc-manc hnamv gauh duqv camv deix. Weic zuqc se gorngv mbuo zutv zunv daaih gorngv yietc nzunc hnangv nor, ziangh hoc mv nangc gaux. Liuz nor mbuo yaac mv maaih qangx duqv mangc gauh muonc. Weic naaiv yie cingx daaih zoux bun i nzunc, dongh mbuo lengc jeiv nyei gorngv taux se gorngv ei hnyouv hanc zoux nyei jauv se maaih haaix nyungc. Ei hnyouv hanc zoux nyei jauv se maaih haaix nyungc, dongh Ging-Sou njaaux mbuo gorngv oix zuqc simv nqoi dongh Ging-Sou funx benx zuiz. Ih hnoi mbuo borqv jienv yiem da'5 zaang 19 yiemc mingh taux 21 yiemc. Ging-Sou gorngv, mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buatc duqv mengh nyei hnangv naaiv: zoux buang liouh nyei sic, zoux maiv cing-nzengc, zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, bungx faatv, laanh nzorng laanh, benx win-wangv, nzaeng jaax, mueic jieqv, qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh, diuv nquin, gapv zunv zoux waaic sic lo haaix. Naaiv deix waac yie gorngv mbuox jiex meih mbuo nyei. Ih zanc yie aengx gorngv nzunc, haaix dauh zoux naaiv nyungc sic, maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo hnaangx jiex Ziouv Tin-Dorngh Diex, Ziouv aac, ceng meih, taaih meih. Ging-Sou nyei waac za'gengh longx haic, yaac gorngv hemx yie mbuo, yaac njaaux yie mbuo, zorc yie mbuo zoux dorngc nyei dorngx, bun yie mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv nyei za'eix. Ziouv aac, ih hnoi tov Ziouv nyei Singx Lingh longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac donv yie mbuo, kuinx yie mbuo, yaac mborqv njaaux yie mbuo hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor goiv ei jienv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac fih hnangv zoux gong caux mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo maaih hnyouv qaqv, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv taux Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei maengc, Maiv gunv ninh mbuo leih go Tin-Hungh fai ni, nitv fatv Tin-Hungh fai ni, Ziouv Tin-Hungh hiuv nzengc. Weic naaiv Ziouv ganh korv-lienh yaac orn hnyouv mouz laanh mienh ih hnoi. Dongh leih go nyei mienh bun haih souv jiez sin aengx nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Dongh maiv gaengh sienx nyei mienh aengx haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, dongh sienx wuonv nyei mienh muoz, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, bun ninh mbuo aengx maaih hnyouv qaqv baeqc nyungc zeiv longx jienv faaux mingh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Weic naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yie dongh zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh haih zunh cuotv daaih joux joux waac haih tengx duqv mienh muoz-doic, bun ninh mbuo haih maaih hnyouv qaqv yiem Tin-Hungh daaih haih henv faaux yiem sienx fim. Ziouv aac, yie mbuo lomh nzoih hnangv naaiv jouh meih daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo aengx fih hnangv nyei borqv jienv jiex daaih mbuo gorngv taux nyei dongh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv. Ih hnoi aengx gorngv benx i guanh setv mueiz deix i nyungc zuiz, se gorngv taux da'yietv, zuiz caux ganh dauh fai zuiz zoux caux ganh dauh nyei jauv. Aengx gorngv taux hopv diuv nyei zuiz. Yiem 20 yiemc Ging-Sou gorngv, baaix miuc-fangx bungx faatv, laanh nzorng laanh benx win-wangv. Longc jienv se gorngv taux laanh nzorng laanh benx win-wangv. Naaiv se gorngv taux maiv daan gorngv taux yietc dauh, mv baac se gorngv taux mienh camv fai yietc guanh mienh, yietc guanh mienh, yietc guanh mienh caux yietc guanh mienh nzorng jaax, zoux benx win-wangv, hoic jaax mborqv jaax. Naaiv se ninh nyei eix leiz nyei, wuov nyei waac nyei eix leiz. Weic naaiv se gorngv mbuo hnamv taux ih jaax hnoi, buatc mienh camv nyei, mienh lunx mienh mingh mborqv jaax nzaeng jaax, ninh mbuo yuoqc doic yuoqc guanh daaih hnangv nor mingh ceux lunc, mingh mborqv ganh guanh. Yiem Taiv deic yaac buatc hnoi-hnoi maaih fienx hnangv naaic. Jiex daaih maiv lauh mienh lunx mienh i ziex dauh gapv doic daaih mingh mborqv, mingh daix ganh dauh. Dauh baav mborqv zuqc zungv meih mingh, maiv haih benx mienh yaac maaih. Dauh baav zungv oix zuqc guangc maengc weic zuqc naaiv nyungc jauv, laanh nzorng laanh benx win-wangv. Mienh muoz-doic, naaiv se Saadaan gunv. Saadaan longc mienh lunx mienh nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo buatc duqv mengh haic nyei, ih jaax hnoi Saadaan za'gengh zoux gong camv haic. Zoux gong yiem mienh lunx mienh nyei hnyouv, ceng-hlo nyei jauv, zoux maux nyei jauv, hoic mienh nyei jauv. Naaic deix yietc zungv se Saadaan gunv jienv mienh nyei hnyouv liuz, zoux orqv sic cuotv daaih, zoux hoic mienh nyei maengc. Naaiv deix yietc zungv se benx Saadaan zoux nyei gong, dongh longc mbuo baamh mienh a'hneiv bun Saadaan longc nyei mienh. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih benx mienh lunx mienh fai? Mv baac oix zuqc faix fim, maiv dungx bun Saadaan longc meih nyei qaqv, longc meih nyei buoz, longc meih nyei ziangh hoc, longc meih nyei cong-mengh, gapv zunv doic daaih mingh hoic ganh dauh mienh nyei maengc. Tov Ziouv tengx meih, tengx yietc zungv mienh muoz-doic, oix zuqc simv nqoi naaiv nyungc zuiz, nzaeng jaax mborqv jaax. Ging-Sou aengx borqv jienv mingh gorngv taux nzaeng jaax mborqv jaax, weic zuqc yiem zoux win-wangv daaih. Jiez gorn zoux win-wangv liuz, aengx maaih nzaeng jaax mborqv jaax aengx gan jienv daaih. Weic naaiv nzaeng jaax mborqv jaax se benx win-wangv ndaangc ziouc daaih taux nzaeng jaax mborqv jaax nyei jauv. Se gorngv mbuo maiv maaih win-wangv, mbuo maiv funx haaix dauh zoux mbuo nyei win-wangv nor, nzaeng jaax mborqv jaax nyei jauv se zoqc jienv njiec. Mv baac se gorngv haaix dauh mbuo funx benx win-wangv, maiv lauh maaih nzaeng jaax mborqv jaax. Naaiv se Saadaan nduov mienh. Naaiv se Saadaan nyei gong coqv mienh, bun mienh zoux win-wangv. Weic naaiv cingx daaih mbuo buatc ih jaax hnoi mienh yiem naaiv lungh ndiev ninh mbuo yietc norm guoqv mingh mborqv yietc norm guoqv, hnangv yiem Russia mingh mborqv Ukraine oc, weic zuqc hnyouv ceng-hlo, mueic jieqv, oix hoic, oix nongc mienh nyei deic-bung. Ging-Sou gorngv mueic jieqv yaac benx yietc nyungc zuiz. Meih ni, maaih mueic jieqv nyei hnyouv fai? Mueic jieqv nyei eix leiz aengx gauh ndo ndongc naaic. Se gorngv taux hnamv taux ganh gauh camv, hnyouv hepc, naaiv se gorngv taux mueic jieqv. Weic naaiv, mbuo buatc taux naaiv nyungc fiem-fingx se yiem Saadaan, maiv zeiz yiem Giduc daaih, zeiz nyei fai? Mbuo buatc taux Ziouv Yesu hnyouv jangv. Ziouv Yesu maiv zeiz hnyouv hepc. Yesu maiv hnamv taux Ziouv Yesu ganh nyei maengc. Se gorngv Yesu hnamv taux Ziouv Yesu ganh nyei maengc, ninh maiv haih njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, zeiz nyei fai? Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu siev ninh ganh yiem tin-dorngh njiec naaiv baamh gen siev jienv ninh ganh, siev jienv njang-laangc nyei deic-bung, siev jienv kuh yiem haic nyei njang-laangc haic nyei dorngx, mv zuqc siouc kouv nyei dorngx, bieqc naaiv baamh gen njiec naaiv cuotv seix benx baamh mienh, zuqc mienh ging borqc, zuqc mienh hoic, zuqc mienh ceux, zuqc mienh daix, siev jienv ninh ganh zuqc ging borqc ziex nyungc. Zeiz nyei fai? Naaiv se Ziouv Yesu. Hnangv naaic Yesu maiv maaih hnyouv mueic jieqv. Yesu maaih hnyouv kungx hnamv korv-lienh mienh. Naaiv horpc zuqc benx mbuo nyei fangx zeiv, fai horpc zuqc benx mbuo nyei fiem-fingx, horpc zuqc benx sienx Ziouv Yesu mienh nyei Giduc mienh nyei maengc nyei fiem-fingx, weic zuqc mbuo zuotc Ziouv Yesu nyei fiem-fingx, zeiz nyei fai? Horpc zuqc benx jiu-baang nyei fiem-fingx. Mv baac weic haaix diuc mbuo sienx Ziouv nyei mienh maaih mueic jieqv nyei jauv? Weic zuqc mbuo zorqv Saadaan nyei fiem-fingx, zorqv mienv nyei fiem-fingx daaih longx yiem mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc Saadaan mueic jieqv Tin-Hungh nyei weic, mueic jieqv Tin-Hungh nyei njang-laangc, mueic jieqv Tin-Hungh nyei ndo wuov hatc maaz, cingx daaih oix zoux hnangv Tin-Hungh, oix benx Tin-Hungh, oix gunv lungh ndiev, oix gunv tin-dorngh, oix caangv Tin-Hungh nyei weic. Weic naaiv cingx daaih maaih hnyouv mueic jieqv, mv baac Tin-Hungh maiv bun ninh hnangv naaic zoux. Zunc ninh yiem gu'nguaaic tin-dorngh njiec naaiv baamh gen, youh lungh ndiev, benx mienv, benx Saadaan. Liuz hnangv nor mingh coqv mienh, hoic mienh, bun mienh maaih hnyouv mueic jieqv laanh, maaih hnyouv mueic jieqv ganh dauh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo lungh ndiev mienh cingx daaih maaih hnyouv hnangv naaic mueic jieqv oix duqv ganh dauh nyei ga'naaiv. Maaih hatc maaz nor longc hatc maaz gunv fai hatc ganh dauh. Hnangv ih zanc maaih deic-bung Russia mborqv mienh, Ukraine nyei deic-bung se dongh naaic. Oix duqv mienh nyei deic-bung longc hatc maaz, longc qaqv, longc baeng gunv mingh caangv. Naaiv nyungc hnyouv se yiem Saadaan, yiem mienv nyei hungh daaih. Cingx daaih mbuo buatc yiem naaiv baamh gen, mienh gunv zoux hnyouv gunv ngaengc leih go Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen weic baeng mienh nyei hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Bun Yesu njiec naaiv baamh gen zoux nyungc zeiv gorngv horpc zuqc mbuo baamh mienh oix zuqc maaih maengc hnangv Yesu benx nyungc zeiv. Maaih hnyouv hnamv mienh, maaih hnyouv korv-lienh, maaih hnyouv siev ganh nyei maengc weic ganh dauh. Naaiv cingx daaih bun Yesu cuotv seix benx baamh mienh, bun mbuo mangc duqv buatc, bun mbuo nanv duqv haiz, haih duqv hiuv, duqv hoqc hiuv gorngv sienx Yesu nyei mienh horpc zuqc hnangv haaix nor, oix zuqc maaih maengc hnangv haaix, weic zuqc Yesu benx mbuo nyei nduov nyungc zeiv mi'aqv. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc. Lungh ndiev mienh cingx daaih oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zoux cingx daaih haih benx Tin-Hungh a'hneiv. Mv baac se gorngv mingh zuotc Saadaan, dongh yiem zuqc Tin-Hungh ndamc yiem gu'nguaaic tin-dorngh njiec naaiv baamh gen daaih nyei eix leiz se hnangv nor mueic jieqv, nzaeng jaax, mborqv jaax, zoux win-wangv. Naaiv se Saadaan nyei fiem-fingx, Saadaan nyei nyungc zeiv. Weic naaiv mbuo yiem naaiv lungh ndiev mienh zuotc Saadaan nyei nyungc zeiv. Mouz laanh mienh cuotv daaih yiem zuiz nyei buoz-ndiev zuotc Saadaan nyei nyungc zeiv. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih, daic yiem ziepc nzaangc jaax, zoux siang-nyungc zeiv, cuotv seix benx baamh mienh siang-nyungc zeiv, longx nyei nyungc zeiv se Yesu. Bun meih caux yie zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Yesu maiv maaih qiex jiez nyei hnyouv, maiv maaih qiex jiez nyei hnyouv, dongh zoux bun Yesu baamz zuiz. Qiex jiez maaih haaix nyungc eix leiz? Maaih eix leiz se gorngv taux ga'qiex mbeux cuotv daaih, gunv maiv duqv mbeux cuotv daaih nyei ziangh hoc. Bun mbuo buatc norm fangx hnamv taux ndau wuov, mbuo zoux jouh zaeqv jienv wuom, liuz nqa'haav wuom camv daaih, henv daaih, mbeux cuotv jouh mbaang waaic mingh, jouh dangv maiv jienv, naaiv se ga'qiex hnangv mbeux cuotv daaih. Mienh camv maaih ga'qiex dongh gunv maiv duqv, cingx daaih ziex dauh mienh waaic weic zuqc ga'qiex mbeux cuotv liuz, maiv duqv gunv ganh nyei ga'qiex, zoux bun waaic mingh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo haih gunv duqv mbuo nyei ga'qiex, mv dungx bun mbuo qiex jiez siepv liuz baamz zuiz. Cong-Mengh Waac 16 zaang 32 yiemc gorngv, Cong-Mengh Waac 16 zaang 32 yiemc Ging-Sou gorngv, maiv qiex jiez siepv nyei mienh se gauh longx henv nyei mienh. Aengx doqc nzunc, maiv qiex jiez siepv nyei mienh se gauh longx henv nyei mienh. Haih gunv duqv ganh nyei hnyouv se gauh longx mborqv duqv yietc norm zingh. Haih gunv duqv ganh nyei hnyouv se gauh longx mborqv duqv yietc norm zingh. Mienh muoz-doic aac, naaiv se Cong-Mengh Waac nyei sou. weic njaaux mbuo, bun mbuo maaih cong-mengh, weic njaaux mbuo maaih wuonh zaang. Gorngv nyei se maiv qiex jiez, siepv se gauh longx henv nyei mienh. Haih gunv duqv ganh nyei hnyouv se gauh longx mborqv duqv yietc norm zingh nyei mienh. Naaiv za'gengh longc jienv haic, mienh muoz-doic. Mienh henv mienh mv baac gunv duqv ganh nyei ga'qiex nor, hnangv nor haih waaic nyei. Mborqv jaax ndongc haaix henv nyei baengc, mborqv duqv mbu'ziex norm zingh, mv baac se gorngv maiv gunv duqv ganh nyei hnyouv nor, wuov laanh mienh haih waaic weic zuqc ganh nyei hnyouv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo nyei ga'qiex, mbuo cingx daaih haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Nzaeng zoux hlo maaih haaix nyungc eix leiz? Funx ganh, hnangv nor gauh longx ganh dauh. Naaiv se gorngv taux nzaeng zoux hlo nyei eix leiz. Fai mangc piex ganh dauh, ceng ganh gauh longx gauh henv ganh dauh. Naaiv se gorngv nzaeng zoux hlo nyei jauv. Naaiv se ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei mienh. Naaiv yaac se benx yietc norm fangx zeiv gorngv taux Saadaan nyei eix leiz. Saadaan nzaeng zoux hlo, nzaeng oix zoux Tin-Hungh, oix zoux ndau wuov gunv tin-dorngh. Weic naaiv cingx daaih zuqc Tin-Hungh zunc yiem guaax tin-dorngh njiec taux naaiv baamh gen, benx fin-mienh, nzueic nyei fin-mienh, fu-sux Tin-Hungh longx-longx deix deix. Nqa'haav maaih hnyouv hanc, oix nzaeng zoux hlo, oix zoux Tin-Hungh. Duqv zoux fin-mienh longx maiv longx, zuqc guangc jienv tin-dorngh zunc njiec naaiv baamh gen, daaih benx mienv, benx Saadaan, youh naaiv lungh ndiev, maiv lamh hitv nyei dorngx. Liuz maiv lauh yaac zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc, weic zuqc hnyouv ceng-hlo nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv korv-lienh mbuo, nqaeqv jienv, mv dungx bun Saadaan nyei hnyouv bieqc yiem mbuo nyei maengc. Haaix dauh mienh yiem naaiv baamh gen maaih Saadaan nyei hnyouv ceng-hlo nor, oix zuqc dingc zuiz hnangv Saadaan nor. Weic naaiv mbuo cingx daaih tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc. Se Singx Lingh gunv mbuo nor, mbuo maiv maaih ceng-hlo nyei hnyouv. Mv baac se gorngv Saadaan fai aapv eix gunv mbuo nor, ceng-hlo nyei hnyouv oix cuotv daaih. Yietv maaih ceng-hlo nyei hnyouv nor, oix hnangv nor, oix maaih bun nqoi zoux ziex guanh nyei jauv, oix maaih hanc mienh nyei hnyouv. Hanc mienh maaih hnyouv eix leiz. Hanc mienh maaih hnyouv hanc oix duqv ganh dauh nyei ga'naaiv daaih benx ganh nyei. Oix duqv ganh dauh nyei ga'naaiv daaih benx ganh nyei, naaiv se hnyouv hanc nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo biaux ndutv naaiv deix jauv, liuz bun mbuo haih leih ndutv naaiv deix jauv. Naaiv deix jauv se hnangv benx Saadaan nyei fiem-fingx, dongh oix bun mbuo mienh leih go Tin-Hungh. Weic naaiv se gorngv mbuo maaih hnyouv hnangv naaiv deix yiem mbuo nyei maengc, bun cing mbuo maiv haih bun Singx Lingh dorh mbuo, bun cing mbuo se benx zuiz-mienh, fai bun cing mbuo maiv gaengh za'gengh duqv zoix yungz daaih, weic zuqc naaiv deix jauv caux yiem jienv mbuo nyei maengc. Hnangv haaix dauh za'gengh zoix yungz daaih nyei maengc fai zoix yungz daaih nor, naaiv deix jauv horpc zuqc guangc nqoi. Maiv gunv maiv gaengh ndutv nzengc, mv baac zuqc maaih Singx Lingh gunv jienv naaiv deix jauv, bun ninh maiv cuotv daaih hoic zuqc mbuo ganh nyei maengc. Fai se gorngv maaih cuotv daaih nor, siepv nyei hungh hec nyei daux gaux nyiemc zuiz, bun Tin-Hungh guangc nqoi naaiv deix zuiz. Naaiv se zuiz caux ganh dauh nyei mienh nyei jauv. Da'nyeic nyungc zuiz ih hnoi mbuo gorngv nyei se zuiz yiem diuv nyei jauv. Yiem 21 yiemc Ging-Sou nor gorngv, Gaa^laa^tie da'5 zaang 21 yiemc, diuv nquin gapv zunv zoux waaic sic lo haaix. Naaiv deix waac yie gorngv mbuox jiex meih mbuo nyei. Ih zanc aengx gorngv nzunc, gorngv liuz aengx gorngv, gorngv liuz aengx gorngv, bun cing longc jienv. Baulo gorngv nzunc mi'aqv, aengx gorngv, haaix dauh zoux naaiv nyungc sic maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Mienh muoz-doic aac, weic haaix diuc Baulo gorngv liuz aengx gorngv? Benx mingh duqv nyei fai gorngv sienx Yesu nyei mienh corc aengx zoux naaiv deix jauv? Weic naaiv corc aengx gorngv nzunc, weic zuqc corc maaih mienh zoux jienv nyei. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih ni corc zoux jienv naaiv deix zuiz fai? Se gorngv zoux jienv nyei nor, oix zuqc gaengh muangx naaiv deix zunh doz waac yietc nzunc. Oix zuqc tov Tin-Hungh ganh korv-lienh guangc mbuo nyei zuiz. Maiv daan mienh muoz-doic hnangv, yie ganh yaac fih hnangv nyei. Oix zuqc tov Tin-Hungh tengx, Se gorngv yie maaih naaiv deix fiem-fingx, yie maaih naaiv deix eix leiz nor, yie maiv haih benx Tin-Hungh longc duqv nyei mienh. Mbuo mouz laanh mienh oix zuqc jouh Tin-Hungh tengx, bun Tin-Hungh korv-lienh mbuo nyei maengc, hnoi jiex hnoi goiv yienc, tiuv jienv mingh, maiv bun aapv eix gunv mbuo. Daaux nzuonx mbuo zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo. Naaiv se mbuo nyei mbaeqc, naaiv se mbuo nyei mouz deic. Mv baac haaix dauh haih bun Singx Lingh gunv duqv laanh mienh nyei maengc, wuov laanh mienh oix zuqc longc ziangh hoc fei-fangv, mbuih, jouh Tin-Hungh, daux gaux lorz Tin-Hungh, cingx daaih manc-manc haih nitv fatv Tin-Hungh liuz, zuiz nyei fiem-fingx aapv eix manc-manc guangc jienv mingh. Weic naaiv mbuo gorngv taux zuiz yiem diuv nyei jauv. Ging-Sou naaiv gorngv, gorngv taux diuv nquinc. Maaih ziex dauh mienh bieqc hnyouv dorngc fai maaih mienh oix hopv diuv nyei mienh gorngv Ging-Sou maiv duqv gorngv heuc maiv dungx hopv diuv, kungx gorngv dungx diuv nquinc hnangv. Hnangv naaic, se gorngv mbuo hopv diuv fai hopv duqv nyei, mv baac se gorngv mbuo maiv nquinc, mienh muoz-doic, naaic se bieqc hnyouv dorngc, naaic se njaaux jaav, naaic se zuqc Saadaan nduov nyei waac, naaic se Saadaan longc nyei za'eix nduov meih hnangv. Maiv dungx mingh sienx, maiv dungx mingh muangx naaic deix jaav waac. Naaic se Saadaan nduov nyei jauv. Diuv nquin nyei eix leiz maiv zeiz gorngv taux meih hopv liuz diuv ziouc nquin. Mv baac eix leiz se hnangv gorngv taux meih haaix nyungc dongh haih hoic meih nyei sin zaangc, dongh maaih benx zuiz, dongh bun meih leih go Tin-Hungh, oix zuqc simv nqoi. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie mbuo nyei Janx-Taiv deic-bung nyei jauv, Janx-Taiv nyei mbuo heuc Janx-Horh Siangx njaaux nyei jauv, ninh mbuo gorngv taux hopv diuv nquin nyei mienh nor, bun cing wuov dauh se hnangv zuiz-mienh. Maiv daan maiv sienx nyei mienh nor funx hopv diuv nyei mienh se zuiz-mienh. Se gorngv hnangv naaic, meih sienx Yesu nyei mienh meih caux hopv diuv duqv nor, meih hnangv haaix nor benx nyungc zeiv njaaux duqv mv sienx nyei mienh? Hnangv naaic meih hnangv nor haih gorngv duqv gorngv, nduov wuov meih nyei, mbuo nyei ziangh maengc mbuo sienx Yesu hnangv nor gauh longx ganh nyungc sienx? Weic zuqc mbuo zoux nyei jauv zungv mv ndongc dongh sipv mienv nyei mienh fai dongh sienx Janx-Horh Siangx nyei mienh zoux nyei jauv. Ninh mbuo nyei maengc duqv gauh hlang mbuo nyei maengc. Hnangv naaic mbuo hnangv haaix nor njaaux ninh mbuo, hnangv haaix nor benx nyungc zeiv? O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung, mbuo funx hopv diuv se maiv zeiz horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh maiv bun mbuo hopv diuv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo naaic se zuiz. Hopv diuv liuz nyei mienh oix gapv zunv zoux waaic sic lo haaix. Weic naaiv Tin-Hungh hiuv gorngv se gorngv mbuo mienh bun diuv gunv liuz nor, mienh oix zoux waaic sic lo haaix. Weic naaiv Tin-Hungh maiv bun mbuo hopv diuv weic maiv oix bun mbuo gapv zunv zoux waaic sic lo haaix. Meih naaiv mbuo muangx gaax naaiv cuotv fienx nyei naaiv lungh ndiev, mbuo haiz ziex norm fienx ninh mbuo gapv zunv daaih hopv diuv, hopv mingh hopv daaih, haaix nor mingh mborqv jaax ganh nyei doic, yietc daix laanh, laanh daix laanh, mborqv laanh, zoux pa'li pa'laaix, daix jaax, weic zuqc mbuo hopv diuv nquin, diuv gunv jienv liuz haaix nor hoic ganh nyei maengc, hoic ganh dauh nyei maengc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei za'eix cingx daaih Tin-Hungh maiv oix bun mbuo, se gorngv mbuo nyauv naaiv deix jauv, naaiv deix se benx zuiz hoic zuqc mbuo, zoux bun mbuo aengx zoux waaic sic camv jienv mingh. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mienh muoz-doic. Ih hnoi se gorngv mbuo caux dangx maiv ndutv diuv, oix zuqc gaanv lorz za'eix, fai zuqc ging tov Tin-Hungh tengx. Da'yietv longc jienv oix zuqc hiuv gorngv hopv diuv se benx zuiz, oix zuqc simv taux ndutv, cingx daaih maaih hnyouv qaqv yiem Tin-Hungh daaih, cingx daaih maaih ziex norm dorngx dongh ninh mbuo tengx hopv diuv nyei mienh, dangx in nyei mienh, weic bun ninh mbuo haih dangx duqv ndutv. Tov Ziouv ganh tengx oc, bun mbuo maaih qaqv haih hingh jiex, haih maaih za'eix haih dangx in dangx diuv. Weic naaiv se gorngv mbuo ei jienv naaiv deix zoux nor, bun cing mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Hnangv naaic se gorngv mbuo diuv nquin nyei mienh hopv diuv, mbuo hnangv haaix nor bun Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc? Zeiz nyei fai? Weic naaiv maiv haih benx mingh duqv. Ging-Sou cingx daaih gorngv, se gorngv zoux naaiv deix, naaiv nyungc sic nyei mienh maiv haih bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Weic se gorngv wuov laanh mienh buangv nzengc naaiv deix ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv, Singx Lingh hnangv nor haih gunv mbuo? Singx Lingh hnangv nor dorh mbuo mingh zoux horpc, zoux longx nyei jauv? Weic zuqc ninh benx win-wangv. Ging-Sou gorngv zoux win-wangv. Weic naaiv mienh muoz-doic, ih hnoi ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv se zoux Singx Lingh nyei win-wangv. Singx Lingh maiv haih zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maiv haih maaih maengc zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux, weic zuqc mbuo maiv maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx korv-lienh bun mbuo. Se gorngv ih hnoi mbuo sienx liuz Tin-Hungh nor, oix zuqc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, dorh mbuo nyei maengc, bun naaiv deix zuiz, naaiv deix jauv manc-manc ndutv mingh guangc nqoi yiem mbuo nyei maengc, bun Singx Lingh gunv yaac dorh mbuo. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo oix gorngv taux se setv mueiz mbuoqc naaiv. Diex hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv mangc taux hnangv naaic se gorngv ei Singx Lingh gunv fai bun Singx Lingh dorh nyei mienh se hnangv haaix. Ih hnoi caux jiex daaih i nzunc mbuo gorngv taux ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei zuiz se hnangv haaix. Naaiv se benx dongh Tin-Hungh oix bun mbuo ndutv fai biaux nqoi naaiv deix apv eix. Naaiv benx norm fangx zeiv dongh mbuo bun Saadaan fai haaix dauh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih nyei apv eix se dongh naaiv se Saadaan nyei fiem-fingx. Mv baac se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh nor, oix zuqc hnangv Singx Lingh fai bun Singx Lingh dorh mbuo. Hnangv haaix nor bun Singx Lingh dorh mbuo nor, dieh nzunc mbuo aengx nzuonx daaih mangc, gorngv gauh muonc yiem naaiv. Ndaangc mbuo setv mueiz yiem ih hnoi, mbuo longc diqv dien ziangh hoc daux gaux, mbuo duqv hoqc hiuv tengx naaiv deix Ging-Sou. Maaih haaix nyungc nyei fai dongh mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo corc maaih hnyouv mueic jieqv, jiex jiex, nzaeng jaax mborqv jaax, laanh nzorng laanh benx fiuv-guanh, benx win-wangv, zoux hlo maaih hnyouv hanc mienh nyei jauv, hopv diuv, gapv zunv zoux waaic sic lo haaix. Se gorngv corc maaih naaiv deix jauv nor, ih hnoi tov nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, tov Ziouv nyei Singx Lingh bieqc daaih yiem meih nyei hnyouv, aengx tengx guangc nqoi bun meih aengx souv jiez sin daaih, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yie mbuo yiem naaiv baamh gen za'gengh mau haic, yie mbuo ganh maiv haih hingh jiex naaiv deix apv eix. Yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Singx Lingh nyei qaqv, Ziouv nyei hatc maaz tengx yie mbuo hnangv. Se gorngv meih maiv korv-lienh hnamv yie mbuo nor, yie mbuo maiv haih tengx. Ziouv aac, ih hnoi daux gaux bangc meih nyei Singx Lingh, meih hatc maaz zoux gong yiem yie mbuo dauh dauh mienh nyei ziangh maengc, bun yie mbuo buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh haih hingh jiex naaiv deix zuiz, hingh jiex naaiv deix apv eix. O Ziouv aac, naaiv deix zuiz apv eix se yiem Saadaan daaih nduov yie mbuo, gunv yie mbuo, hoic yie mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh. Mv baac yie mbuo nyei eix leiz, mbuo nyei hnyouv se maiv oix zoux naaiv deix jauv, mv baac yie mbuo corc suei, corc maiv maaih hnyouv qaqv weic zuqc yiem apv eix zuqc Saadaan gunv jienv. Ih hnoi Ziouv nyei njang-laangc nyei Singx Lingh, tov meih Ziouv Tin-Hungh bieqc daaih yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, bieqc daaih zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun meih nyei njang-laangc, meih nyei hatc maaz yiem Tin-Hungh daaih. Ziouv aac, tov meih biux mengh meih nyei njang-laangc hingh jiex Saadaan, hingh jiex zuiz yiem mbuo nyei apv eix, bun meih nyei sienx wuov njang-laangc hatc maaz bieqc daaih tengx tipv qaqv tipv cong-mengh bun yie mbuo hingh jiex naaiv deix zuiz, hingh jiex naaiv deix apv eix weic gan longx meih Ziouv Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih muangx haiz yie mbuo mienh muoz-doic nzauh kuonx hnyouv fai suei fai nduov wuov borngz taux naaiv deix jauv yaac maiv haih hingh. Ih hnoi bun meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih hingh jiex naaiv deix zuiz, bun ninh mbuo hingh jiex naaiv deix nduov wuov hoic ninh mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv, bun ninh mbuo haih souv duqv wuonv benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei, bun Singx Lingh gunv jienv mouz laanh mienh ih hnoi duqv muangx haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo haih benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh muoz-doic oc. Ziouv Tin-Hungh aac, o Ziouv Tin-Hungh aac, korv-lienh yie mbuo oc, tengx yie mbuo haih hingh jiex naaiv deix jauv, yaac ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Ih hnoi bun ninh mbuo souv wuonv yiem Ziouv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, Tin-Hungh oix tengx ninh mbuo hingh jiex dongh ninh mbuo borngz jienv nyei ziangh hoc. Ziouv aac, tov meih biux mengh meih nyei hnamv bun taux dauh dauh ih hnoi naaiv. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Laengz zingh zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Diex hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.